ngorok ini teman-teman, ini lagi pengobatan ngorok ini. Tuh suaranya. Proses hidungnya loh mas, kalau ikan beres-beres. Ngorok ke suaranya ini. Oke ya teman-teman, ini saya akan mengobatin ayam saya yang ngorok. Kemarin habis di tren, mungkin cara membersihkannya kurang tuntas, ada ngorok. Ini saya obatin yang ketiga ya, yang ketiga kali, 3 hari maksudnya. Ini saya pakai bawang putih, Tetaklor, sama ini Vic Formula 44 anak-anak ya. Akan saya obatin dulu. Jadi ayamnya akan saya kolokin dulu ya, saya bersihkan lendir-lendirnya dulu.